Һаумыһығыҙ, мин Нәгимуллина Гөлназ Марат ҡыҙы. Әлеге ваҡытта ғаиләм менән Сургут районының Белый-Яр ҡасабаһында йәшәйбеҙ. Тыуған яғым Башҡортостанда, Салауат районының Яңы Ҡаратаулы ауылы. Әсәйем яғынан шәжәрә буйынса мин башҡорттарҙың милли батыры Салауат Юлаев тоҡомонанмын. Беҙҙең нәҫел Салауат батырҙың Рәхмәтулла улынан дауам ителә. Шәжәрә буйынса Салауат, Салауаттың улы Рәхмәтулла, Рәхмәтулланың улы Сөләймән, Сөләймәндең ҡыҙы Кинйәбикә, Гөлсәфиә Кинйәбикәнең ҡыҙы, Гөлсәфиәнең ҡыҙы Разия, Разияның ҡыҙы Динә, Динәнең ҡыҙы минең әсәйем Гөлшат, Гөлшаттың ҡыҙы мин Гөлназ һәм минең балаларым Дамир, Динар, Эльнара. Был шәжәрәне өләсәйем Динәнең өләсәһе Гөлсәфиә һаҡлаған. 1870 йылғы Исламова Гөлсәфиә өләсәйебеҙ бик теремек, уҡымышлы, дини кеше булған. 100-дән артыҡ балаға кендек әбейе булып өлгөргән. Ул Ҡаратаулыға Байрамғол олатайыбыҙға кейәүгә сығып, Шағанай ауылынан килен булып төшә. Шәжәрәһен ҡағыҙға теркәп бара. Ул ваҡытта шәжәрәңде белмәү оят була. Шуға күрә ул шәжәрәһен бик һаҡлай. Бик күп мәғлүмәттәрҙе, йолаларҙы балаларына, йәнсәрҙәренә һөйләп ҡалдыра. Өләсәйем Динә был хәтирәләрҙе иҫендә ҡалдырып беҙгә еткерә. Уға әле 85 йәш, Яңы Ҡаратаулы ауылында йәшәй. Өләсәйем Динә бик тырыш, айыҡ фекерле, дини кеше. Ауылда Ҡөрьән аштары унһыҙ үтмәй. Ул һаман да мандолинала уйнап, таҡмаҡтар әйтеп, йәнсәрҙәрен бейетә. Бик күп ҡыҙыҡлы легендалар белә өләсәйем. Ысын хазина ул. Ул 4 бала әсәһе. Уның 3 ҡыҙы ла Филүзә, Гөлшат, Тәнзилә уҡытыусылар. Улы Айрат Дәрсеулла эшләй. Өлкән ҡыҙы Филүзә Хөснөддинова Салауат районының Ахун ауылында йәшәй. Хәҙерге ваҡытта хаҡлы ялда. Үҙенең ауылында ул ағинәй булып музей тергеҙеп йөрөй. Төньяҡ көнсығыш башҡорттарының милли кейемдәрен, символикаһын өйрәнеп, үҙе лә милли кейем тегә, алъяпҡыстар сигә. Һаман да ҡумыҙҙа уйнай. Өләсәйем Динә һөйләгән легендаларҙы, хәтирәләрҙе йыйып, һәм дә тарихи мәғлүмәттәр йыйып, ул 2009 йылда Ҡаратау итәгендә исемле китап баҫтырып сығарҙы. Уның эсселары, статьялары район газетының биттәрендә йыш баҫылып сыға. Әсәйем Гөлшат Яңы Ҡаратаулы ауылының мәктәбендә башланғыс кластар уҡытыусыһы булып эшләй. Ул башҡорт халыҡ йолаларын, тарихын беҙгә бәләкәйҙән һеңдереп үҫтерҙе. Йәш сағында әсәйем бик күп шиғырҙар яҙған. Миңә бәләкәйҙән башҡорт халыҡ бейеүҙәренә һөйөү тәрбиәләне. Беҙҙең шәжәрәне тергеҙеүҙә Салауат Юлаевтың төйәге Тәкәй ауылы урынын матурлауҙа ҙур көс һалыусы Хакимов Виктор ағай тураһында ла әйтеп китмәй булмай. Ул Гөлсәфиә өләсәйемдең Хәлимә ҡыҙының ейәнсәре. Хәлимәнең Сәлим улының улы. Ул Өфө ҡалаһында күп йылдар йәшәп, эшләп, хәҙер Янғантау итәгендә Комсомол ауылында йәшәй. Ул Салауат Юлаев тураһында бик күп мәғлүмәттәр йыйып, архив документтарын, фотоларҙы туплап, китаптар баҫтырып сығарҙы, экспедицияларҙа ҡатнашты. Тәкәй ауылы урынында Салауат батырҙың тыуған көнөндә 16 июндә йыл һайын ҡорбан салып йыйын йыя. Уның атаһы Сәлим бубай Малаяҙ ауылында Салауат Юлаев музей асыуҙа әүҙем ҡатнашҡан кеше. Һәм дә Гөлсәфиә өләсәйемдең улы Баязит та бик ҡыҙыҡлы яҙмышлы. Ул Ҡаратаулы әлеге Малаяз ауылында 1896 йылда тыуа. Беренсе бөтә донъя һуғышы башланғас, уны 6-сы гренадер Таврик полкының 8-нсе ротаһына алалар. 1916 йылдың июль айында уны урыҫ экспедицион корпусына алалар һәм ул Францияға эләгә. 1917 йылда Октябрь революцияһы башланғас, Рәсәйгә уның юлы ябыла. 20 йыл Францияла йәшәй ул. Башта Бельфорда, аҙаҡ Жувизида. Ғаилә ҡора. Мирей исемле француз ҡатынына өйләнә. Уның 2 балаһы Нелли һәм Виктор туа. 1935 йылда Рәсәйгә ҡайта. Француз ҡатыны һәм балалары Рәсәйгә ҡайтыуҙан баш тарта һәм Францияла ҡала. Үҙенең тыуған ауылына ҡайтҡас, Баязит тағы ла өйләнә.
Фатима исемле хатыны уның француз хатынына көнләшеп, балаларының һәм хатынының бар фотоларын утка яга, хаттарды юкка сыгара. Франциялағы бай тормыш турасында еш һөйләй Баязит. Туган ягында аслык, ялангаслык булуына әсенеп, көйеп, дусларын менән бүлешә. Был турала югары органнарга yetkерәләр. Заманы шундый була, Баязитты кулга алалар, төрмәгә утырталар. Уның партбилеттарын табып, уны аклаган вакытта Баязит үлә. Төрмәнән сыгып өлгермәй. Фатима хатыннан уның бер бөртек улы вәгыйз торып кала. Франциялағы гаиләһенең эҙен югалттык. Виктор Хакимов архивтар күтәреп тә эҙләп таба алманы. Һәрбер кеше үзе хазина. Күпме хатирәләр, күпме иҫтәлек. Барыһын да бер һөйләүҙә һөйләп бөтөрлөк түгел. Туғандарды белеп, шәжәрәне һаҡлап йәшәһәк, башҡорт халҡының тарихы бер ҡасан да юғалмаҫ, байыр быуаттарға етер.